Powiedz, czemu ste dneska приїхали до Wrocławia i czy to wasz pierwszy koncert we Wrocławiu? Приїхали ми до Wrocławia za to, że zaprosiła nas Ola Hrebor. A koleś sobie tak stukaliśmy na fejsi i napisała, że robi taki festiwal Kalejdoskop Kultur i bym nie przyjechała ze swoją muzyką. Ja bardzo chociaż się zgodziłam. Czy graliśmy? Tak, graliśmy we Wrocławiu, mieliśmy w 2012 roku takie małe tournée i my grali. W sumie większość piosen, które sme dneska zagrali, to sme też grali wtedy. Jaki repertuar z tych dneska zaprezentowali na scenie? Dneska wyjątkowo musiałam się ograniczytelem do 2 języków. Graliśmy, pierwsza czas to była czas lemkiuska. Wszystkie pieśni, które sme zagrali, były po lemkiusku. 5 pieseń Murianki, Petra Murianki i 3 śpiewanki narodni. Druga część to był język ukraiński. I w tej części naszły się moje śpiewanki i też parę narodnych ukraińskich śpiewanek. A czemu właśnie taki repertuar odkal takie zalubowania do lemkiuskich śpiewanek? Lemkiuskie śpiewanki mam już od dość dawna w repertuarii. Jeszcze jako dziewczyna śpiewałam właśnie pieśni Murianki w kolektywie Seniczok. To było w 90-tych rokach, ja jeszcze byłam taka maleńka. Moja mama taki kolektyw stworzyła i my tam sobie śpiewali pieśni i były też narodne lemkiuskie pieśni. I jakoś tak się złożyło. A powiedz, kto graje w zespole i jak się to ensemble stworzył? Czy to był na początku też taki sam skład, czy może się dasz to zmieniło w protiazie tych roków? Zmieniać się bardzo duże. Tak, bo czerczyk sobie płynie, a my dorastamy. Zmienił się skład. Ja właściwie dobieram sobie ludzi do danych możliwości i do tego, gdzie i jaki koncert gram. Za to, że mam różne repertuary. Dekotry repertuary gram na przykład bez perkusji. Dekotry repertuary gram lem z pianiną. Dekotry lem w trio. I w zależności od tego dobieram sobie muzykę. Dneska przyjechałam do Wrocławia na Kalejdoskop Kultur. Przyjechałam z Paulem Harańczyką i z nim najczęściej gram. To ja go nazywam, że on jest taki niezastąpiony. Tak, on graje na pianino, na klawiszach graje. Jak mamy możliwość, to on graje na fortepiano. Все. Na kontrabasie dneska wyjątkowo pierwszy raz zagrał ze mną Michał Braszak, bardzo fajny kontrabasista, basyst. Na basa grał. Na perkusji już któryś raz grał Adam Stępniowski, młody perkusysta, bardzo fajny też człowiek. No i w takim składzie sme dneska zagrali lemkiuski i ukraiński repertuar.
Dla мене особисто важніше są to te пісні Петра Мурянки, to te autorskie пісні. Ja im говорила dneska na koncercie, że narodna twórczość i tradycja jest ważna, ale коли не є той autorskiej twórczości, to znaczy, że dana kultura czy naród się nie rozwija, że він się trzyma dla toho folkloru. Lemki mają narodną, mają autorską twórczość. To jest fajne. Ja bardzo lubię te pieśni Murjanki. Bardzo. Його пісні десь bardzo blisko mi są w sercu. Jak śpiewam na przykład Idu do was idu, Zelene Beskidy, to все sobie wyobrażam mojego tata, który, mojego widcia, niania, który bardzo lubi to miejsce, gdzie się wrodził, ale liczył to miejsce. I думam, że długie roki, kiedy mieszkali już w Polsce, bardzo musiało za Poczajewą. I kiedy śpiewam to tu śpiewanku, którą napisał jakby człowiek z innej strony świata, który jakby z moim nianią взагалі nie mają nic wspólnego de facto, to jednak dumam o tym moim nianiu, o tej właśnie kolysci z Jawora, o pelęci leniani, o tym wszystkim. I takie bliskie są to te śpiewanki. No posi, że się posi, to jem śpiewała od dzityny. Jak jem gadała kolesy, że to ta pieśnia, jak jem była dzityną, ona wse mi się wydawała taka magiczna i taka desy niedostępna. Za to pewnie, że jako dzityna nie rozumiałam, nie ogarniałam swoim małym rozumkom tego tekstu. Nie znałam historii Lemkił, nie znałam, co się z nimi stało, jakie one miały wielkie przeżycia. I wtedy dla mnie to była jedna wielka magia, bo prekrasna melodia i taki magiczny tekst, niesamowity język, który wtedy dla mnie był, no taki powiem, że kus śmieszny, bo taki kus ani to polski, ani ukraiński. Później jak już się zaczęłam wczyty i wece poznawaty i czytaty, no to już się przywyknęłam do tego, przyzwyczaiłam się do tego języka i je moim, można powiedzieć, trzecim moim rідним językom, mową. Ale dneska, jak już śpiewam posi, że się posi, to думam, że odważnie i śmieliło może powiedzieć, że dość rozumieją to tekst. I tak się z nim w sumie kuściok, jak to powiedzieć prawilno, takie słowo, utożsamiam, jednam się z tym tekstem, tak.
Bo ja jem wyrwana, że tak powiem, ze swojego kontekstu. Ja jem wyrwana ze swojej małej батьківщини i ja nie mam takiego poczucia przynależności do jakiejś землі, do jakiegoś konkretnego narodu. Bo lubię wszystkie narody, które jem po drodze desi zустріла, i wszystkie są dla mnie ważne. Jasne, że to ukraiński naród все буде jakiś taki najbardziej, ale jednak nie mam takiego przywiązania i takiej wielczeznej lubowy do tego miejsca, gdzie im się wrodziła. Sama też piszesz teksty, też masz swoje autorskie śpiewanki. Лемківське авторське співанки писałam лем для дітей, для тирочки, як їм працювала з ними. Десь 2010, 2011 і 2012 рік, то мałam таку приємність właśnie грати в тирочці. Я їм перше грала, а пізніше так вийшло, що я і керівником артистичним ще стала того колективу. Властиві колективу самих дівчат. І для них я їм писала то śpiewanki, пару śpiewanок вони śpiewali по-лемківськи. A większość swoich piosen, takich można powiedzieć dorosłych, piszą po ukraińsku. Po angielsku mi się zdarza, ale to nie to ta okazja. Do spraw twórczych, co planujecie w najbliższym czasie? W najbliższym czasie bardzo mriju na osień wydać następną platiłkę. Ona się będzie nazywała w 6 kolorach. Za to, że znajdą się na niej wszystkie moje mowy mojego życia, którymi się posługuję na co dzień. I no, ta płatnia się będzie składała właśnie z pisań Petra Murianki, bo to język lemkiewski jest dla mnie bardzo ważny. Będą ukraińskie pisni. Будуть też moja pieśń, którą napisałam po cerkownosłowiańskie, bo to jest mój pierwszy język mojego dzieciństwa. No i molę się tym językiem każdy dzień, no to jest normalny mi język.
Буде język rosyjski, bo to język mojej babci i w tym języku właśnie zaśpiewam parę piosen z mojego dzieciństwa. Буде несподіванка, які. Церковнослов'янський był, український, лемківський, російський, język polski. Mieszkam od 23 років w Polsce i język polski stał się jednym z moich рідних мов. I dziś будуть polskie piosenki, nie moi, covery. Ale думam, że spodobają, bo parę ludzi mi mówiło, żebym ich nagrała, to будуть. I ostatni język angielski, który dnes jest potrzebny, jak się chce znać, co się dzieje za wielką laką. I w tym języku też parę pisań będzie. Дороги Лемки, котрі будете обзирати релацію з концерту. Żełam wam wszystkiego dobrego, dużo lubowy, poszany. Tyle do wszystkiego, co jest nawkoło was, ale też do was samych. Bo jak szanujemy siebie, to i drugiego poszanujemy. Żełam wam zdrowia, bo ono jest bardzo ważne. I wszystkiego dobrego. Przyjeżdżajcie na Lemkołynu, zazyrajcie, bo tam jest kras. Lemkołyna na was czeka. Zdrawiam was serdecznie. Дякую, Крась. Дякую.